Et tu relâches, tu relâches, tu relâches, tu relâches. Voilà. Et tu peux te relâcher. Ça va? Sympa. Voilà, il me semblait qu'il en manquait une. Et t'expires à fond. Voilà, elle est bonne. Tu vas venir écarter les jambes au maximum et tu vas venir forcer à fond vers le plafond. Vers le haut, vers le haut. Encore un peu. Nickel. Dans le talus, on va voir. Voilà. J'en étais sûr. Voilà. Voilà. La mienne qui a craqué. Je crois qu'on en a eu une petite. C'était ça, un truc, ouais.